Nabi awak, tibo di saparo jalan, disuruahlah Nabi awak. Anak itu dah, jan satundun awak jalan, jan sompak awak bajalan, awak bagilah. Nan ambo kamari baduo jo Abu Bakar, nan kalian ka kian mah. Beko kalau basobok dek urang tu, beko kalau sajalan awak, nyo bunuah awak sado dek. Ah, lok bagi wak. Ah, baitu strategi dipasang dek Nabi wak. Ah, bajalanlah. Nan Nabi awak, awak pacapek sajo. Lah ado awak nan lah payaji nan hadir kini ko lah, ya. Rencana. Buya lah umroh. Oh, anu lai. Rencana lai. Aku haji lah, nak? Oh, haji di siko lai. Kan lai, kan lai pai. Eh, lah tu. Iyo, lah tu. Iyo, haji awak mah ado ampek kali sabulan mah. Awak laki-laki kan, ampek kali sabulan mah. Nah, tu haji mah. Tapi iyo pai ka masajik tu, kok ngango rumahnyo haram ka dapek, ai. Nah, tapi kalau pai masajik tu haji ampek kali sabulan. Ai, satiok hari Jumat. Atu bayonyo, ah, kasih sayang Allah Taala kapado kami laki-laki ko, ah. Lai pai ka masajik ampek kali sabulan, ah, lah haji namonyo ampek kali dalam, oh, tu gadang, eh. Pi yo pai kin, ah, pai kin tu kok dapek yo awal wakatu. Kok ndak ado, sabalun mambaco salam, khatib di ateh mimbar tu, eh, baputa-puta di bawah jo lai. Atu di wawuatan mah, siko dak ado. Wawuatan. Ya. Ya. Namun putuih bauleh mah. Ha. Sabalun salam khatib di ateh mimbar tan. Ah, tu dak masuak buku tu dah. Apo nan keda, eh? Kalau khatib lah maco salam di ateh mimbar tan masuak di pintu masajik, malaikat lah tutuik, ha, lah tutuik buku, eh. Ndak ado lai. Dak tacatat namo awak situ lai. Nah, dek awak kambali, iko tadi, Nabi awak manuju sabuah gunuang, sabuah gua, sabuah bukik. Ya, kalau dalam sejarah, mungkin dek bak kecek tadi, dek kono lun ado nan pai, awak sorang je. Sakadar sejarah nan awak baconyo. Lah, di situ kan ado gunuang nan duo nan paliang gadang, nan paliang tinggi. Nan ciek namonyo Jabal Nur, itulah Gua Hira. Nan ciek namonyo Jabal Sur, itulah tampek Nabi sambunyi kalua wakatu hijrah dari Makkah ka Madinah. Ha, masuak ka gua tu. Baliau baduo jo Abu Bakar. Ha, baduo situ, nan baduo ka tadi. Ha, di situlah baliau manyuok. Pabilo baliau kalua dari situ, ha, tanggal 2 Rabiul Awal. Ha, tanggal 2 Rabiul Awal, tapek di saat itu tanggal 20 September 662 Masehi, dak salah dak? Nah. Nah. Di dak barangkek lah bulan Muharram, dak doh, dak bulan Muharram lah mangkek lah. Barangkek dari Makkah bulan Safar akhir, kalua dari pasambunyian baliau tanggal 2 Rabiul Awal, tibonyo di Madinah malam 12 Rabiul, ah, tu nyo. Tapi apo ko dibuek bulan Muharram ko tahun baru? Tanggal 1 Muharram ko dibuek tahun baru? Karano Nabi mamasang niaik hijrah tu adolah di bulan, ah, tu mangkonyo. Nah. Boh. Boh. Lah ngantuak, bah? Alun lai? Tutuik lai? Oh, alun lai. Lah ngantuak lai? Nah, lanjuik. Nah, jadi Nabi awak hijrah. Pindah dari Makkah ka Madinah tu parjalanan proses nan lah tampuah. Ndak awak rantang bana di jalan doh. Kalau awak rantang di jalan beko, di Gua Sur tu tampek lah basambunyi tu, Bu. Nah, tampek lah basambunyi tu, di situ ado sabuah kajadian yang sangaik dahsyat, yang manunjukkan bahwa Rasulullah ko adalah manusia yang terbaik, bahwa Nabi Muhammad ko adalah manusia kekasih Allah. Ya, kenapa? Sehingga Nabi Muhammad ko jankan kato, jankan parbuatannyo, lah, keistimewaan Nabi Muhammad, tamasuak jo aia-aia saleo Nabi Muhammad tu adolah manjadi ubek. Nah, lai tantu dek kaum ibu saleo Nabi Muhammad jadi ubek? Lai. Lai, Bu? Apo kisah? Dan tu lah. Nah. Di Gua Sur tu Nabi di situ, masuak ka dalam gua tu, Abu Bakar masuak dulu. "Ya Rasul, tingga dulu lah, ambo masuak dulu. Ko alun tantu lai, antah ado binatang biso dalam ko ah. Ambo masuak dulu." Di nan sahabat ko rela mangorbankan jiwanyo. Kok ado imau dalam tu, kok ado ulau dalam tu, bialah ambo dicoto, sajan angkau, ya Rasul. Abek tu dek mambela Nabi. Abek tu deh. Nah, masuak ka dalam di Malaysia. Tibo di dalam, Nabi awak dek lah panek bajalan. Babantalah ka kaki. Yo, payah engkau, ya Rasul? Yo, nyunjuan kaki ka dek Abu Bakar. Tidur di siko, istirahat siko. Tidurlah Nabi awak ka pangkuan Abu Bakar. Dek karano latiah bajalan, iyo lah takantuak. Nah, Nabi talalok, kiro nan Abu Bakar ko tadi, adolah ulau sasek tibo di situ. Beko je palo. Lidah tajolek-jolek bacapang. Ulau tu ko bacapang lidah tu. Oh. Ulau tu bacapang, kalau urang tu bacapang lidah. Jadi kalau ado lo manusia tu nan bacapang lidah samo jo ulau tu pangai tu. Palo dicotok, ako ko malilik tu. Tu tu. Cotok. Nyo gigik dah. Nyo gigik Abu Bakar. Setelah digigik dek ulau ko tadi, tangan Abu Bakar, inyo ndak namuah doh. Ndak namuah mangaik badan, padahal nyo lah dicotok dek ulau tu, biso lah naiak. Ndak namuah mangaik doh, takuik beko, kalau digerak kaki beko, takuik Nabi awak ka jago. Abek tu mano manjago parasaan. Sahinggonyo dek manahan sakik, manahan sakik, manangih Abu Bakar. Titiak aia mato ka pipi Nabi awak. Tajagolah Nabi dek tu. "Eh, Abu Bakar, napa engkau manangih, Abu Bakar? Ya, manyesa engkau bajalan samo jo ambo?" "Ndak, ya Rasul." "Tu apo manangih? Apo kau nangih engkau? Apo engkau kacapekan, payah? Apo engkau manyesal ambo ambiak banta tidu ko?" "Ndak, ya Rasul." "Tu apo kau nangih?" Baru inyo mangaku, "Ambo digigik dek ulau, ya Rasul." Sabuik digigik ulau tadi, mancaduang Nabi awak duduak. Nah, mano digigik dek ulau? Dipiliakan dek Abu Bakar. Nampak gigik ulau ko tadi, bakeh, diambiak inyo salewo saketek dek Nabi awak. Lansuang ilang bangkak di saat tu sakali. Lai ado namo tu, iyo salewo laki awak, biso, bo. Ha? Di Lubuak Malako ko, bo? Ndak ado lah. Tu model, tu pokok sombong lah, awak. Ha. Ado, wau. Ya. Ya. Awak jankan kantuak ka ubek lai. Ha, jankan kantuak ka ubek lai, sihat dah urang sakik deh lai. Ha, lai jan kecek ka sangenek lai. Aia lewa Nabi tu saketeknyo manjadi ubek. Di awak cubo dilungguan ka satekong tu, ha. Lungguan ka satekong tu, ha, mandian ka nyo, anak sakik nak ka papai tu, ya. Ha. Nah, jadi, setelah Nabi awak, apo namonyo ko tadi, dalam gua tadi, lah sakian hari, ma barangkek dari Makkah, akhir, apo, Safar, kalua dari pasambunyian tanggal 2 Rabiul Awal. Ya, tibo baliau di Madinah malam 12 Rabiul Awal katiko itu. Nah, Bapak dan Ibu yang kami muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taruih, sasuai dengan tema awak tadi, apo kiro-kiro iktibar atau keistimewaan, yaitu memperingati tahun baru Hijriah? Sasuai bak kecek Leo Ungku Datuk awak ka tadi. Nah, kalau bulan Muharram, tapi 10 Muharram bisuak. 10 Muharram tu sangaik banyak kajadian. Sangaik banyak kajadian. Adam dikaluaan dari sarugo adolah di dalam bulan Muharram. Dalam bulan Muharram. Nabi Ibrahim disalamatkan oleh Allah, dipanggang oleh Raja Namrud, itu di bulan Muharram. Ya, Isa, ya, salamat dari kejaran tentara Firaun, Itu pun adolah di bulan Muharram. Jadi, sangaik banyak keistimewaan di bulan Muharram. Nah, sangaik banyak sakali keistimewaan. Doa-doa dikabulkan. Puaso rancak, Tasu'a dan Asyura, Asyura 10 Muharram. Ha, kecek Nabi, hadisnyo sahih. Ha, kalau puaso, barang siapo yang puaso di 10 tu, 10, ha, itu mangapuih doso satahun yang lalu. Kalau lai namuah puaso, tapi kalau ndak muah puaso, ndak lo dipaso doh. Ha, di keistimewaan banyak sakali. Doa-doa diijabah, doa-doa diterimo, dianjurkanlah awak supayo banyak. Namonyo hijratun ad-du'a, hijrahlah untuk berdoa. Kalau biaso maleh badoa, lai badoa ko. Ha. Itu namonyo doa manyarah namo tu. Ya. Ado dak di siko awak badoa kalau nampuang doa model tu? Ado. Nan malatakan tangan tu ka ateh lutuik. Ado lah ado. So dak ado dak? Kini dak ado dak? Oh. Ya. Nah, itu namonyo urang badoa tu tidak mau berusaha, usaho. Tonolah magiahnyo awak mamintak. Lalok lah tu. Kadang lo tepai seleo. Ang kadang yo dak lo salah gai doh. Ha, kadang-kadang nan tukang doa ko yo dak lo nyo pikia jamaah dek anu. Ha, yo lo lai tagak pado tu tangan. Turun jo ka bawah. Turun jo ka bawah. Apo nan kedak lai ado yo doa nan apo nyo baco sado deh. Ha. Lai ado jo nan doa apo doa nyo baco sado deh. Ah, itu namonyo supir dak mamikian pano. Ah, inyo imam badoa, samo jo supir, imam sumbayang, samo jo supir, caliak dulu jamaah, caliak dulu panumpang awak. Ado gai panumpang awak nan hamil 7 bulan, jalan balubang, bapijak jo gas, agak kiro apo nan tajadi? Ha? Ah, samo lah jo tu. Lah jaleh ko, ha? Ha? Jamaah awak ko badoa beko. Ado nan tuo, ado nan mudo. Ha. Babae sapanjang tali bauak doa. Sabagian tapi siko dak yo ado nan model tu. Siko dak yo ado. Awak dak mamaco nan di siko doh mah. Dak, siko dak ado. Ya. Di Manado, di Manado. Siko dak ado. Nah. Nah. Di badoa di sangek diterimo di bulan kini ko. Perbanyaklah doa, tetapi batua-batua doa ko tadi mamintak kapado Allah Subhanahu. Iyo, bausaho, bausaho tu tadi ah. Syarat badoa ko yang manuruik sunnah tigo. Tapi malatakan di siko tadi bukan tidak asa, kito tidak mangaji asa dak asanyo, sunnah apo indak, tu yang kito kaji. Bukan asa dak asa, tapi sunnah apo indak. Nan sunnahnyo tigo. Nan partamo di siko, ha. Nan kaduo sabateh wajah. Nan katigo sabateh dado. Ah, tu nyo nan sunnah dalam badoa. Adopun ateh lutuik tadi, ndak ado sunnah doh. Tapi asa apo indak, Ustaz? Kalau kito ndak mangaji asa ndak asa doh, ko jan salah paham ko. Nah, tetapi sacaro logika, mamintak harus dengan usaho. Nah, jan takulai, ya. Ha, di bulan kini, bulan sangek istimewa. Hijratun ad-du'a, hijrah dalam memperbanyak doa. Sudah tu hijratun amalan soleh, hijrah di dalam meningkatkan amal soleh. Apo amal soleh nan utamo sakali? Adolah sumbayang. Sudah tu apo lai? Sumbayangnyo bagi laki-laki bajamaah di kok sabalun bulan kini, sabalun minggu kini, sabalun malam kini, awak beko urang abang, urang azan, ah, sanang ju lai. Ha. Ha. Abuak lah banyak nan putiah pado nan itam, badan lah baun tanah, ongok lah baun tanah. Ah, model tu jo lai. Ah, kini mumpung tahun baru Hijriah, mumpung kaji kito hijrah, bapindahlah lai. Nah, kalau tadanga urang azan, jan mamutau-mutau jo lai, jan manapuak-napuak meja jo lai. Salah apo, Ustaz? Ndak salah doh. Ndak salah doh. Haram apo, Ustaz? Ndak haram doh. Main domino tu ndak haram ka doh. Tapi sapanjang lai dak main katiko, ha, tapi tiko sumbayang main haram tu. Iyo ndak, ya? Tiko sumbayang main domino haram ndak? Nah. Nah. Iko Bilal lah memang, "Allahu Akbar, Allah." Kacek urang di masajik, ah, bajadi je lai. Bajadi je motor. Kalau nan mudo-mudo, beko oke jo lah, ko angok lah baun tanah. Sabagian pindah di siko, nyo salah paham lo ko. Nyo salah paham lo. Ya, buka-buka coki wang, dak. Dak. Nah. Barubah lai. Kalau guru ambo manyabuik dulu angkek sakolah lah, do sakolah sabanta, sahari tangah duo hari, dah. Nah. Kacek liau, kacek guru, kalau lah umua 50 taun, kato baliau, itu lah dakek engkau untuak basobok dengan Allah. Jan baleha-leha jo lai, jan baria-ria jo lai, perbanyak zikir, dakoan diri ka Tuhan Allah, ringankan kaki malangkah ka masajik. Eh, berarti kami nan mudo ko tu ndak paralu ka masajik, Ustaz? Bukan itu makasuik, eh. Kok dapek nan mudo-mudo tu lah ka masajik. Kok ndak? Pak siang tadanga, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Antah lah ka sampai, antah indak lah tu. Apo kacek wang? Antah lah ka sampai, indak, antah indak, wang. Bilo tu, apo indak tu? Iyolah faktor umua lah gaek, nyo nan lai ka masajik tu. Nah, nan mudo ka apo karajo, eh? Kini, pios bagian ka bawah tanyo. Ha, sabalun jam 3 pak siang, atu alun lai. Alun lai. Alun ka lalok lai doh. Acok lah bajalan. Ambo kan acok tu. Bajalan jak siko malalui ko ka bawah, malalui jak sungkai ka bawah, kadang beko acok, kalau Maulid Nabi atau Isra Mi'raj, acok tu tibo rumah jam 3, jam 2. Itu ado anak mudo di ateh onda kan duduak. Ha. Nah, di kok dapek kan generasi nan mudo ko tadi, ah. Abang parasiang ko, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," kaceknyo. Ah, jago urang kaliliang masajik tu deh. Ko ndak? Ha, Allahu Akbar. Allah. Ya, mano ka indak? Ha. Apo nan kacek Ubilih? Kalau mandangan azan tu, Ubilih kan larinyo tu. Nangan Ubilih terbirit-birit pacak kantuik Ubilih tu lari tadanga azan. Pi kalau nan, Allahu Akbar, Allah. Kalau tu bunyinnyo, pasiang tu apo nan kacek Ubilih? Itu apo tu? Urang manguncang katuak-katuak apo tu? Nah, lari. Ha. Pi kalau nan mudo tu kareh kan, ah, lari. Lari deh. Nah, hijratun amalan saleh, yang partamo sakali dakek diri kapado Allah. Nah, kalau biasonyo banyak jo numpang sumbayang lai, banyak jo tingga sumbayang lai, subuah lai, luhu lewat, asar lupo lo, magarib lah lewat lo, isya lah takantuak lo. Ah, contoh, eh, mumpung kini kito barado dalam tahun namonyo tahun bapindah. Arati hijrah ko apo? Bapindah, ya? Ah, jan salah paham lo, bapak-bapak beko. Ya, kecek ustaz malam tadi pindah mah, ko jalan cari pindah rumah lain, jan. Buek baju beko. Ya. Ha. Ko dak mau banyak kecek pindah beko, suok pagi lo, bala pangana lah, oh, dak kau kaji ustaz malam. Pindah, ceknyo, jan beko tu lo ko. Ya. Buek pajo ko. Ha. Dek datuak, dek ko datuak ayak tapi ko. Ya. Ya. Ndak talok kini doh, maulang makan-akan tiok ari doh. Yo, rumah awak ndak salasai, wakatu makan-akan lah, apo ndak ado laki apai? Yo. Yo. Awak nak buek baiak, buek amal soleh malam kini, yo kiro bisuak lah banyak nyo nan maunjuik pagi. Nah, dek hijrah pindah. Nah, pindah. Wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan. Kalau nyo sungguah-sungguah nyo dalam berhijrah ko tadi, dalam berjihad di jalan Allah ko tadi, darajatan, diangkek, itulah titik paling tinggi yang diagiah penghasilan oleh Allah kapado urang yang mau hijrah adalah darajat yang tinggi. Nah, di hijrah, pindah. Pindah dari kabiasaan tu, bacek tadi. Kabiasaan maleh sumbayang, kito tingkekan, pindah kapado rajin sumbayang. Dari biaso maleh ka masajik, pindahan kapado apo lai? Kapado rajin ka, tu nyo nan hijrah ko tadi. Nah, kamu ibu baitu juo, biasonyo acok mambulalang laki, pindah lai. Banyak mangecek sayang ka laki. Ya, banyak mangecek bamanih-manih muluik ka laki, pijam manih muluik, langsuang ka ati sakali. Baliak laki karajo kok antahlah, kok makan ambiak sawang, kok buek kopi buek sawang, kini jan. Nah, mulai dari bisuak pagi, mano nan ado laki, pi mano nan ado laki, ya. Nah, baliak laki karajo sambuik dengan baiak, bukaan sapatu. Bukaan kain karajo. Cium tangan. Lai muah? Lai muah? Lambek lai, Pak, denge, Pak. Lai ado salamo ko, bini awak baliak karajo, awak nyo cium tangan awak dek, Pak. Manyalang pai karajo, nyo cium lo tangan awak dek, lai ado, Pak? Lai? Lai? Dak ado doh. Kok giliran bagian pitih, lai cium dek? Dak yo dah. La ilaha illallah. Ha. Yo lah tabedo nampak. Iko kan laki-laki nan ado kini, iko kan laki-laki nan kecewa mukonyo. Ya. Dek lah tolonsong bajak ka uwek, inyo ka di salon, dak bisa lah itu. Ya. Ha. Dek kok pangai, biasonyo lambek, biasonyo acok mambarantak laki, acok mayek-yek laki, pindah lai, barubah lai, perilaku baiak ka suami. Taat, patuah ka parintahnyo. Apo nan inyo suruah dek karajoan, apo nan inyo tagah dek baranti. Lai paham, bo? Lai paham? Pengen masuak sarugo apo nak narako? Sarugo. Iyo batua nak sarugo? Ha, kok iyo nak batua masuak sarugo, syarat patamo adolah taat kapado Allah, taat kapado Rasul, setelah itu taat kapado, lai taat lah bini awak salamo ko, ko lai anu di tapi mah, kalau namonyo di tangah tu nyo lai lo di rumah urang mah. Dak ado nyo kini doh. Salai anu di tangah dah. Andek bapak di siko dah, itu di bawah dah. Ha. Yo lai taat bini awak salamo ko ka awak, mano nan ado bini lah. Lai. Lai taat ye. Kopi babuekan. Ya, nasi bakatangan. Lai dak disuruah maambiak sawang ka magic tu dah. Lai dak dah. Oh, aku lah nan istri solehah. Ya. Tu lah istri solehah tu. Ya, nak mambuek kopi, minum kopi dibuekan, mambuek, nak minum teh dibuekan, nak makan nasi dihidang, tu dulu. Ha, dulu. Kalau kini ndak lai. Ni ndak lai. Nak makan ambiak sawang, tu nasi lah magic. Ha. Nak kopi buek sawang, tu aia dipenser. Ha. Nyo apo karajo? Ha. Pi dak bini di siko doh. Ha, bini di Manado. Dak siko doh. Ya. Ya. Nah, itu nan mukasuiknyo hijrah. Pindah perilaku dari hijratun taat, Pindah daripado yang dak taat kapado yang taat. Sudah tu hijratun atau khuluqah, yaitu namonyo pindah memperbaiki akhlak. Akhlak ko tigo. Partamo, akhlak kapado Allah. Nan kaduo, akhlak kapado manusia. Nan katigo, barakhlak kapado lingkungan. Nah, Bapak dan Ibu yang kami muliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, sabalun waktu tutuik, saketek, yo tutuik lai. Lu lai. Lai talok 5 minik lai. Ha, lai. Nah, awak tarik ka balakang saketek dalam parjalanan Nabi tadi. Dek karano Nabi ko ndak ado lai doh, ndak ado lai doh, basobok. Ah, nan siapo tadi? Abu Lahab tadi, oh, lah diutus lah inyo tantaranyo ko tadi, cek lai, cari, cari. Wah, batambah banyak mancari. Kiro e, ndak ado basobok doh kiro e. Ha? Ado namonyo nan ahli jajak. Ahli jajak. Kalau di Bawo kami jajak, namo siko apo namo? Lah jajak juo. Cek kok beda lah tadi. Ahli jajak. Ditaunyo perbedaan. Caliaknyo. Ah, ako jajak Katik Sitapui mah je. Ah, tantu deh. Ah, ko jajak Datuak, apo? Apo, Bando Ajo mah je. Tantu deh. Ah, ko jajak Panito apo mah je. Ah, tantu deh, beta. Ah, tantu deh. Ah, jadi kiro e, Bapak dan Ibu, kiro e, satiok manusia ko kiro e, iyo punyo kalabiahan tartantu. Iko apo makna di awak? Jan sombong. Jadi urang pintar, jan sombong. Jadi urang cadiak, jan sombong. Jadi urang kayo, jan sombong. Jadi ulama, jan sombong. Kanapo? Karano satiok manusia tu diciptakan oleh Allah, lah sasuai dengan iradat Allah, punyo kamampuan sandiri-sandiri. Sandiri, punyo kalabiahan masiang-masiang. Ko punyo kalabihannyo iko. Ako contoh rumah ko kini ah. Ha, iko punyo kalabihannyo maukiu. Iko punyo kalabihannyo mamasang batu batako. Aco suruah urang nan maukiu ko masang batako ko. Ha, tabik salemo tu. Aco suruah lah urang nan tukang masang batako tu, dak karajo ajo lah. Suruah lah nyo urang masang batako maukiu tu. Ha, tabik salemo tu. Ha, di satiok awak ado punyo kalabiahan. Di dak buliah awak marendah awak. Eh, tu apo tu? Dak pai ceramah Isra Mi'raj dah, angku urang ko ka masajik dulu. Apo tahu? Di mano ceramah tu? Di Sitapui. Eh, ko Sitapui dak, eh, deh. Nah, kan tu contoh, eh, Pak. Di satiok manusia tu lah ditakdirkan oleh Allah mampunyai kalabiahan sandiri-sandiri. Ko lo kalabiahan, eh, ko kalabiahan, eh. Mangko kito dak buliah doh marendahan, oh. Ha, dia ado kalabiahan, ko ahlinyo ko. Contoh ko, Ibu. Ha, jan gilo awak marendahan urang, jan gilo awak bagunjiang urang, jan gilo awak manyabuik urang, walaupun awak iko, awak iko, iko. Sabab punyo kalabiahan ni, contoh ko, Ibu. Ado kalabiahan ko, Ibu tu, tukang manjaik. Iyo ado dak? Ha, ahli jaik manjaik, kok nan cabiak ado lah, nyo cabiak jaik sado. Kok nan putuih nyo sambuang sado, kan batua ahli. Ha, itulah ahlinyo. Ado ibu-ibu ko ahli-ahlinyo marangkai-rangkai bungo. Ha, nyo suko kacantikan marangkai bungo. Ha, sahinggo jo bungo-bungo kaladi nyo bali jo dek. Ya, agiah pitih dek laki 300. Ha, bali bungo tangah 200. Tingga pitih tangah 200 lai nye. Bali bada asin. Ha, atulah mode do pucek-pucek mode ko, manuak dunyo tubuah jo bada taring. Ha, pitih bali ka bungo. Api dak induak-induak siko doh. Ya. Di ado ahli-ahli, ado kalabiahan-kalabiahan, eh. Ha, ado kaum ibu ko yang ahlinyo mambuek kue, macam-macam kue. Ado kue bekiang, ado kue mangkuk, ado kue apam, banyak-banyak macam, eh. Ha, ado sabagian kaum ibu ko yang ahlinyo mamakan kue. Ha, kan ado juo dak? Nan ahli makan kue, atau lapak-lapak jo kawan kue batano jo kate deh, ado juo. Di satiok awak tu ado punyo ahli-ahli, eh. Ado punyo kalabiahan, eh. Ah, di itulah, ditapak dek nyo, tantu dek nyo, ah, ko ka situ pai mah Nabi, ah, ko tapak Muhammad mah, ko tapak Muhammad, ah, tantu dek nyo. Ha, di sabananyo, Maulid Nabi, parjalanannyo, palajarannyo dek awak. Isra Mi'raj, parjalanannyo, palajarannyo dek awak. Tahun baru hijrahnyo Nabi, sabananyo kalau kito untie dari awalnyo, banyak mangandung palajaran dapek di dalam dek awak. Nah, Bapak dan Ibu yang kami muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi hijrah, Bu, hijrah, Pak, bapindah kito. Ya, bapindah dari hal yang buruk kapado hal yang baik. Ya, dari kabiasaan-kabiasaan yang tidak diridhoi oleh ajaran Islam, bapindah kito kapado kabiasaan-kabiasaan yang akan mangundang, yaitu ridhonyo Allah kapado awak basamo. Nah, Bapak dan Ibu, salayik bandu di tangah, salayik bandu di tapi yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi, sudah tu apo palajaran di awak lai? Hijrah ko tadi. Kaum ibu, nah, biaso manjalang tahun baru kini ko. Lah, kaum ibu, nah, kok sanang juo awak lai mambuka aurat, tolong hijrah. Hijrah sabatua-batuanyo. Kalau iyo kaum ibu kapingin mancari karidoan Allah, tolong. Nah, jan kito mampamerkan aurat juo lai. Wakatu baralek, pai ka pasa, pakai pakaian muslimah. Lai tantu dek awak pakaian muslimah, Bu? Apo model? Dalam. Ako giliran pai majelis taklim, masya Allah. Ya. Pakaiannyo manyepai saok. Nah, salasai majelis taklim, ndak ado lai. Ndak ado lai. Pakai sarawa singkek, pakai baju singkek, abuak lah singkek. Lah, nampak pusek. Jalan maloncek-loncek, samo jo koncek. Nah, atu tabedo tu, Bu. Walaupun kaum ibu taat baribadah, tapi kalau aurat dak dijago doh, Bu, lah, iko lah mangundang murkanya Allah Subhanahu. Ha, apo lagi nan mudo-mudo. Kalau nan lah umua 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun, mungkin dak ado doh nan ka nafsu mancaliak, tatapi wajib hukumnyo manutup aurat. Di hijrah, Bu. Hijrah untuak anak awak. Anak mano? Anak padusi. Jan dipadia juo anak padusi awak bakaluyuran ka ateh ka bawah. Jan dipadia juo anak padusi awak pakaian-pakaian yang mancarminkan aurat, yang manampakkan aurat. Siapo nan manangguang doso, eh? Adolah urang tu. Nan partamo sakali adolah ayah. Lah, doso kaum ibu dak tutuik aurat, doso kaum ibu dak sumbayang, doso kaum ibu dak baco Quran, doso anak gadih kami dak tutuik aurat, doso anak gadih kami dak baco Quran, doso anak gadih kami dak mau sumbayang. Nan anak gadih badoso, nan bini badoso, tatapi nan labiah gadang dosonyo adolah seorang ayah. Seorang ayah. Karano mutlak tanggung jawab seorang ayah. Ya. Ha, wa'mur ahlaka bis salati wastabir fa'alaiha. Tolong engkau suruah, kecek Allah Ta'ala, anak jo bini engkau untuak mangarajoan sumayang. Bersabarlah engkau untuak mangarajoan, itu perintah Allah. Ah, tu barek tanggung jawab kami sabagai seorang, mangko hijrah awak. Parintahan anak, parintahan bini, tapi iyo contoh dek awak, ah. Tapi kalau awak samanyuruahnyo, "Oi, mayang, oi, mayang. Mayang, ka masajik, ka masajik." Kecek awak, katon ka anak, katon ka bini. Awak ngango rumahnyo. Ndak namuah. Ya, ndak namuah. Kalau dalam keluarga samo jo mamandian kudo, tajun dulu urang nan maik tali. Siapo nyo kudo? Siapo urang maik, eh? Adolah seorang, tu gadang kojo. Nah, Bapak dan Ibu yang kami muliakan, barek tanggung jawab kami daripado kaum ibu, jarek Lah, tu mangkonyo bak kecek tadi, kalau umua lah 50, jan maleha-leha juo lai. Introspeksi diri, muhasabah diri, tingkian amal soleh, padakoan diri ka Tuhan Allah, banyak berzikir, banyak berdoa, ringankan langkah ka masajik. Kanapo? Cameh awak, Pak. Yo, cameh awak. Lah, apo namonyo tu, pitatanyo, apo namonyo tu? Nan Bulando pulang ka Sekaci tu, apo namo pitata tu? Apo namo tu? Hah? Ado kan ado pitata tu dah. Taluak Bayua Labuan Kapa, Bulando pulang ka Sekaci. Oh, kok mato awak lah kabua bisuak, Pak, eh, kok gigi lah mulai tangga, bini ndak sayang lai. Yo tu dah. Kalau lah mulai kabua mato, lah mulai tangga gigi, atu lah banyak bini nan ndak sayang lai le doh. Iyo dak? Tapi dak bini ni siko doh, Buk. Yo salah paham lo lai. Nah. Baitu mode mah nasib kami ko. Ambo dalam bulan patang duo kali mandapek telepon dari jamaah awak. Ha, kecek liau, Ustaz. Bapo pandapek Ustaz? Ha, ko, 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 ah. Ambo tu, ah, ambo sakik. Dak nyo aben dek bini doh. Harato lai banyak. Ha, kan baitu dah. Ayo banyak nan terjadi sarupo itu. Nah, ha, banyak. Tapi insya Allah kalau di kampuang awak, di Lubuak Malako, kok sayang dari pagi itu insya Allah sampai sanjo yo sayang. Yo lai baitu bini awak, Pak? Lai, eh? Alhamdulillah. Ah, berarti lai dapek bini soleha awak sado, eh. Nah, sayang jak pagi sampai, nyo nan bedo tu tadi, ya. Lah, bakecek, Pak, pitata ca, eh. Kok gigi lah, mato lah kabua, gigi lah tangga, ha, nan nyo lah mulai lo dak sayang lai jo awak lai. Ako nan tabedo. Nah, ha, dak disangko rego-rego, pipik sinanduang makan padi, ya. Sayangnyo tatumpah katiko barado sajo, banci tibo bilo dak bapiti. Ako nan tabedo, kok ado nan model ko. Nah. Ha? Nah, Bapak dan Ibu yang kami muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi itu inti daripado hijrah ko tadi, Bapak dan Ibu. Insya Allah, acara kito yang sarupo ko kini, walaupun ado nan mangatokan, mambid'ahkan, mamperingati tahun baru, tasarah baliau. Mambid'ahkan mamperingati Maulud Nabi, tasarah di baliau. Mambid'ahkan Isra Mi'raj, tasarah di baliau. Kito tetap konsisten, sapanjang nan baiak kito lakuan, sapanjang nan elok kito lakuan, ado dalil Qurannyo, ado dalil hadisnyo, kito tetap malaksanakan. Satiok nan baiak, in ahsantum ahsantum li anfusikum, insya Allah. Nan baiak kito buek, tetap nan baiak dibaleh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jan cameh lo lai. Oh, baliak bana awak malam kini ko jam 3 beko, aja ragu lo lai. Ya, awak apolah rokok siko nyo, mau banyak urus tapi tu mah. Nah, lah mau baliak jam 3, Pak? Ado, eh, atah, eh, mangak, eh, dah. Lai talok sampai jam 3 ngaji? Lai? Ah, dak buat dak talok. Nah, jadi kalau nan sacaro materi, ya, tujuan hijrah ko tadi bapindah, mamperbaiki diri, muhasabah diri. Tantangan Nabi hijrah dulu malarian agama. Agama Allah dilarian di tampek tu ndak diterimo doh, dimusuhi, dilarian dek baliau ka Madinah. Lah, di Madinah samaso itu alun lo diterimo lai, satibonyo baliau, mangko diterimolah 10%, 90% diterimo keberadaan Nabi, Islam jaya. Ah, hijrah kito kini indak mambawo agamo doh, indak manyebarluas agamo doh. Apo hijrah kito? Mampartahankan agamo Allah. Mandakwahkan agamo Allah. Mano kito badakwah? Partamo sakali tantu badakwah untuak diri kito sandiri. Jadi, tantangan awak hijrah kini bukan mambawo agamo, bawokan, bawokan, ndak. Tapi kini utang kito hijrah adalah untuk bermuhasabah diri, untuk maningkatkan iman dan takwa, untuk manuju karidaan Allah, untuk mamparbanyak syukur kapada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu inti. Jadi, semoga hendaknyo setiap tahun kito selalu memperingati tahun baru Hijrah ko, ya, terbuka pintu hati kito, selalu dan selalu hendaknyo, apalagi perkumpulan sarupo iko sesuai dengan hadis Nabi tadi, "Al-jama'atu rahmatun." Semoga perkumpulan awak ke depannyo selalu mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selalu semakin ke depan semakin ramai, semakin ke depan semakin ramai. Sebab dengan adonyo kito menjalin ukhuwah Islamiyah, dengan menjalin silaturahmi sarupo iko, insya Allah keberkahan Allah kito terimo, suku awak, kaum awak akan mandapek ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juo pemimpin-pemimpin awak, angku datuak awak, semoga hendaknyo dimudahkan setiap langkah kaki baliau oleh Allah, dan dilapangkan dado baliau, disehatkan jasad baliau, dan dipanjangkan umur baliau, dan dibukakan pintu rezeki baliau oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jadi kini, kito masuak.